programa les presentamos el caso de Celeste, una chihuahua de 5 años que tenía una traqueobronquitis, también conocida como la tos de las perreras. Como siempre, nuestra querida doctora Luz Marina atendió a Celeste para que quede como nueva y pueda celebrar el Día de la Madre junto a su mami humana. A continuación, la doctora Luz nos contará más sobre esta enfermedad muy común en los perros. La tos de las perreras es una clase de bronquitis leve, también conocida como traqueobronquitis infecciosa canina. Es una enfermedad de las vías respiratorias, es muy contagiosa, aunque es de fácil tratamiento y de poca peligrosidad. Esta clase de tos se le conoce como la tos de las perreras, debido precisamente a que las condiciones de hacinamiento y los suelos fríos facilitan en gran medida la propagación de esta enfermedad. Debido a que el contacto en los perros es de vital importancia, un solo can puede terminar contagiando a muchos a través de actividades como el juego, como pasear o con el simple hecho de dormir al lado uno del otro cuando están infectados. Esta enfermedad se manifiesta a través de una tos seca y persistente. En ocasiones puntuales se puede observar también expulsión de líquido a través de la nariz. En el perro, aparte de la tos, no suelen presentarse mayores molestias. En general, es una enfermedad que se retira a las pocas semanas y no requiere un tratamiento muy sofisticado. Puede tratarse con antitusígenos, antiinflamatorios, inmunomoduladores, aunque también pueden sugerirse el aislamiento para evitar la propagación de la enfermedad. Si tienes bajo tu cuidado más de 4 perros, lo mejor es que los vacunes 2 veces al año. Hasta una próxima oportunidad. Soy la doctora Luz Marina Vidal y les espero todas las semanas. Hasta pronto.